tili nawo mawu a DPP. Yes, mina kulowa mnauso. Tili nawo mawu. Yes. Ndio ino a DPP senderani. Tili nawo mawu. A DPP senderani. Tili nawo mawu. Yes. Tifasi koyamba kana DPP. Ayi. Tiyankulane. Nde chonde kusanani. Osamba mankhwala aja panopa kusamba. Simagamba za mambo amene. Amene avutikira ababamu azipezeka kuti alowe kumpanda kukuje kunyamba ujana ana makwiya panja. Sindikulowa. Ine ndamenda futi ukundikaniza kulowa lero. DPP tili nanu mawu. A DPP bwerani tili nanu mawu. Chitsulo cha moto ukachandikira chimakusukula. Mbete mabwera madusa kamphepo muno. Airport ndio yaka. And we will continue. Yes. That's what we do. Yes, zona. Ndipo musapusisike kuyamba lero. Zona. Musapusisika Malawi. Ntchito itigwira muona zona. Zona. Yes. Achite bwanji zinthu zawo a DPP. Tiyambire ndino mfumu. Mfumu a DPP ndi auze mawu awa. Asayambire pamene anasira bacha. Sababwino pale. Sadasire pabwino we. Adasiya ataopseza Malawi, atapanga zinthu kusaweruzika, akusamba, ankazi kuguda pa mtima nawonso. DPP nchi system janja anthu akumati zizi sili arrogance. Executive arrogance kukula mtima chife akauza anthu osamva kudelera. Musayambire pamene pacha. Amalawi akukhulupiriranisoni. Adaona kuti chabwino inuyo simene simachite bwino, adaganiza kuti alowere DPP bedere. Ndi ana kuti DPP bedere. DPP bedere. Ndi abwere. Bedere. Once yankazi uyu chifukwa chokuti mwina amangokoza. Say that again. Once yankazi ifa makoza pogona. Okay. Ndi akwakwatira wina. Uyu ndachita kuzivisirana. Ndo mazati abora ndibwerere kwa okoza uja nkampirira. Ndikachapa koma ulimpana uchita kuzuna nge. Zona Mukuyimva nkhani kukumva na mfumu. Ine ndimakumva ndi bwino. Kapena mwina awasama kumva ndi bwino. Ine koma ndimakumva ndi bwino. Ubwerera ndithu kuti okoza uja betere. Awa sinkwanitsa. So, kodi tichani chimene mupange? Amalawi ena sada kuvotereni zimene zikumvesese. Ali ndi mantha. Mukuyenera kuti iniyo mubwere kuonesa kuti inuyo mukulamulira wina aliyense. Okuvoterani ndi osakuvoterani. Amene aphwanya malamulo akwena daope. Koma pamene anthu ena ake don't just victimize the people just because anthu amene ndachipani chosiyana ndi inuyo. No. Koma amene mukumbuka amene tinapita ku press briefing. Amene kuti pala anthu ena ake akulipirana zinthu pano, akupanga zinthu zakuti andidafusa I think ifunso limene kuna kuti kodi pamene tinkasintha malamulo athu kuti tikasankha president tizimulumbirisa patadusa masiku 7. Tizitani masiku 7 amene wawa. I think we needed more guidance on that. Chifukwa macheka akutamanga tu macheka. Exactly. Macheka akutamanga anthu akuchita zinthu. Pamene papa pamaine akukhala kuti pamaine even stop order a minute. Kuti munthu asapange transact. Kaya ndi papara state munthu wokuti mudikire kaye president alumbiritsidwe kaye. Munthu wokuti kuchoka. Sungakhalenso ndi mphamvu zambiri zoti uzichita ama decisions ambiri. Monga anthu 7 days imene anthu angapatsani ma contract. Asate kupasana. Panali zina zonse zinalipiridwe. Mwina zina za dubious ndezikulipiridwa asanga. Atikadadikira kaye. Kuti tilipiresa ngasanga kuti akamabwera ena aja muzakhe kuti mwalipira mwina akugwirizana. So pamayenera kukhala dongosolo lokuti kodi 7 days imene tizipanga manage bwanji kuti anthu ena asatengere mwa Amalawi ambiri kupanda kwa yang'ana zimene akuchita atha kuononga zinthu. Ambiri wasaononga zinthu chifukwa choti timakhala titi kuwaona. Now apapa papereka ka opportunity kena kanje kuti anthu ena ake amene akudziwa kuti nakusintha kwa boma there is no way ningabwere ifani mapanga zandale. Chifukwa anthu ena ake amapanga zandale ma system. Amene amagwira ntchito yake bwino professional sukwenda kukhala ndi nkhawa iliyonse. Koma ngati ukudziwa pasi pa mtima pako kuti ineyo ndakhala pamene ndakhala apa chifukwa kwandale wina akanani nakuti wakuti akhale apa. Abwana anthu amene ajawa ndi amene akupanga zosokoneza. Kutenga ichi ndeti mapempha kuti ngati muli ndi katundu wa boma amene mukusunga kabwezeni ndakakulembereni amene akula ndi katundu kuti mwabweza laptop, mwabweza galimoto, nde mukhale ndi chikalatacho kuti muzaonesa kuti zimene sinabe ine. Chifukwa abwera atu akupezani. Amanganapo tantu. I think fundo mwana imene ndisadapita kumene mwamaliza? Ndamaliza. Mwati bwanji tabwereza. Ndanena kuti amene akusunga katundu wa boma. Zona. Uchita kudziwa kuti katundu uyu wa boma si wako uyu. Usantenge kuti pabwera boma lina nde uyu ngwanga. Afufuza kuti adziwe kuti kodi chakuti chili patini. Department munala anthu angati? Laptop ili ndi ndani? Chakuti chili ndi. Galimoto munali nazo singati? Tengani
mukabweze ndi akusayinireni kumakhala amene amakhala kaya ndi woona za ogwira ntchito kwechala makabweza amene kuja echala ndilembere kalata kuti ndabweza ichi ngati umboni wanga zonse nasunga kandi ndine kamera ndimajambula kumana kamera ndazabweza kalata ndi umboni kuti ndabweza ku state house ananga sikumveka anthu ena mpana kugumula masinki kakutani osakhala ndisapeka umaita kudabwa kuti chimidzi chimene simunamvera kukwiya kuti basi tikupita nde basi tiluze tonse so tizilikonda dziko lathuli 5 years imene izibwerabwera suti yangobwera yapita ibweraso ikazungulira ibweraso ndi chimene mwaphaya chija pena muzabweza mukubwererako so can we love our country and can we respect zofuna za anthu at the same time tiyeni tikabweze katundu otisi wathu muyilangiza zotani DPP ndifuna ndikambe nkhani ya Nangozo Nangozo ndi kuti simukunziwa Nangozo so Nangozo Nangozo yatamvira ndikayanga nkhani mkuiziwa so Nangozo ndonena kuti achibale ake akumuuza kuti akamamuyitana pambali kumufunsa kunena kuti kumene amuna anuwa timamvera nkhani komanso ukhanga timuwawo timamva zonena kuti kubwera nkubwera mma AM nthawi zina zimaoneka so ngati nkhope yanu imatupa amakumenya tanyamuka mwana wathu uzibwera ndiye nkaza kuti ayi you know what ineyo pamboyu china chilichonse chimachifuna pakhomo pano amandipasa chakudya chilipo ana ma school fees ndipo lokani ma unisafoni china chilichonse tili nacho kwinako ndikupemphera kuti asite kumene pano sindikuchoka because the basics zofuna za munthu uja kumwe wake the catered for munaona pa zibambo peno azibambo onena kuti sikuti Nangozo so kati tunena kuti you find kuti anthu ena amatha kuona amazaona the bigger picture kuzanena kuti the basics are being taken care of. Okay. What this government needs to go is to make sure kunena kuti zokhumba za Malawi ndikanena Malawi sindunena tu anthu au kukuntunda ndikunena even the basic Malawian ordinary Malawian azikhala kuti ali ndi chakudya azikhala kuti akutha kukwanisa moyo uzitha kutheka moyo kamatheka Malawi vote ija campaign sivuta. It's not going to be difficult. So that's my first advice. My second advice is chonde musalole impunity. Musalole kuti pagulu pano upo pakhale anthu ena amene azikavutisa ena chifukwa cha dzina la DPP. Ndipo ndinasangalala kwambiri kuti nditapita ku muli kulilongwe ndinazasogola kwene kuno Blantyre. Nditapitako ku nyumba ya Muthalika. Ndinacheza ndi asogoleri angapo ndithu achipani. Kunala Picha, Mwanamveka, Anamalomba, ndiena ndiena. Mukuyankhula kwa anthuwa amanena kuti ife silufunanso munthu ona taziyenda ndi magamoto oti ana adadi koma alibe msonkho. Apolisi otero muzamange. Ndeni mati wow, what a good start. Chifukwa anthu zimene ankadandaula ndi chipani cha DPP zinasake zayi ngati ziti zinali zimenezo. So DPP ikabwera ndi mtima onena kuti zakale zija impunity walakwisa trust me abalawa akonda. Number 3, implement your promises. Pali zinthu zonena kuti mwalonjeza ngati chipani hata apangira chakuti Amalawi apangira chakuti pitani mukakwanirise zimene mwalonjeza anzanuwa zavuta sonziti zimenezo so pitani mukakwanise zimenezo. China kunali functional review ku DPP pamene amachoka mboma chipani chinakhala pansi and I should recommend DPP for that. I hope MCP they will borrow a leaf from that. Anakhala pansi ndikuona kuti tinkala kwisapati ndi kunatuluka tuma recommendations kumeneko functional review. Just go back to my functional reviews, my recommendations. Go and look at those recommendations and implement them. Chinanso, prioritize quality and professionalism over loyalty. Takaone sesani kuti mukamaika anthu maudindo. Takaikeni anthu onena kuti athandiza dadi. Kuti apushe chinthuchi ziko lilipite pasogolo. Kwa mkangoti uyu amazipenta kwambiri ande sizithandiza. Ndipo chomaliza kweni corruption. Corruption aliyesa kudziwa zonena kuti anthu akalowa mboma, anthu amakabwira ndalama, anthu amadya, anthu amaba.
if you can just be seen kuti you are not tolerant to corruption, but also not just being seen. Manena kuti Yes. amene afuna kumera mimba ndiye si misonkho ya Malawi. Ayi, mimba inakamera. Abeze zinthu ziti. Anakamera ali ku opposition. Ngatade wa mimba akadamera ali ku opposition. Mimba isatuluke chifuna anthu alwambo. Yes. Si nena. So corruption. Koma ine ndimafuna ndinene kuti